Sedikit aja buka. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sini kawa jua nih, Pak. Sini, sini, kalau. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal musannifu, kama la yuhibbu al-amalal musytarak wa huwal masyub bir riya' wat tasannu', kadzalika la yuhibbu al-qalbal musytarak wa huwal ladzi fihi mahabbatu ghairillahi was sukunu ilaihi bal i'timadu alaihi. Sebagaimana Allah kada katuju amal yang bercampur dengan riya, wat tasannu', dan berpura-pura menghadap kepada Allah, namun kenyataannya bukan kepada Allah, tapi kepada makhluk. Sebagaimana Allah kada katuju amal yang bercampur dengan riya, kadzalika la yuhibbu al-qalbal musytarak. Seperti itu jua Tuhan kada katuju hati orang yang bercabang. Wa huwa alladzi fihi mahabbatu ghairillah, yaitu hati yang di dalamnya ada tacintai yang lain dari Allah. Wassukunu ilaihi, dan cenderung dan berpegang kepada yang lain dari Allah. Wal i'timadu alaihi, dan berpegang, bepingkut kepada yang lain daripada Allah. Walamma kanatil mahabbatu bima'na mailil qalbi mustahilatan fi haqqihi ta'ala, awwalaha ala tariqatil khalaf biqaulihi. Manakala arti cinta dari Allah, kalau diartii dengan cenderung hati, itu kalau kepada Allah mustahilatan, hukumnya mustahil, karena Allah kada bahati. Maka awwalaha ala tariqatil khalaf, menakwilkan dan mentafsirkan pengarang kitab, arti Allah kada cinta lawan urang nang amalnya bercampur riya, artinya ialah al-amalul musytarak la yaqbaluhu. Amal yang bercampur riya itu kada ditarima oleh Allah. Itu arti kada mencintai. Bukan arti cinta dari Allah ialah Allah beisi hati lalu katuju. Mustahil Allah beisi hati. Ai la yusibu alaihi. Arti Allah kada menerima, Allah kada memberi pahala lawan amal itu tadi. Li'adamil ikhlasi fihi, karena kadada keikhlasan di dalam amal itu. Jadi, fa'adamu mahabbatihi, arti Tuhan kada cinta, bimakna adami isabatihi alaih, kada memberi pahala dan kada membalas lawan amal nang bercampur riya. Wal qalbul musytarak, nah, la yuqbilu alaihi. Artinya, hati yang becabang kepada yang lain dari Allah, itu Tuhan kada cinta. Maksudnya, la yardha an sahibihi. Allah kada ridha, kada yuqbilu, kada manarima, kada mahadapi. Wala yusibuhu, dan kada membalas pahala. Li'adami wujudis sidq minhu, Karena kadada sifat sidik dalam baamal di dalam hati itu. Jadi fa'adamu mahabbatihi, Tuhan kada cinta lawan hati nang becabang, maksudnya bima'na adamir ridha an sahibihi, kada ridha Tuhan lawan nang hati becabang tadi, wa adami isabatihi, dan kada membalas lawan itu hati nang becabang tadi. Jadi faman sahhaha a'malahu bil ikhlasi, barang siapa berusaha baamal itu ikhlas karena Allah. Ikhlas itu paling kada handak akhirat, tapi kena kadada di sini, kadada. Jadi apa aja kebaikan nang kita gawi kadada kita hadangi di sini, kadada. Kadada nang kita tunggui di sini. Kalu pang membaca Quran tu mahadang pujian, kadada di sini, kadada. Kalu pang baamal membaca Waqiah tu mahadang sugih di sini, kadada, kadada. Kalu pang sembahyang duha itu mahadangi sugih di sini, kada, kada. Hati kita kadada mahadangi apa-apa di sini. Kita beisi hati ialah handak kena, babila kenanya di akhirat haja. Nah, itu ikhlas sudah. Orang yang mengharap surga sudah dianggap ikhlas. Tinggi pada itu mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ikas pahala lawan surga ja gin selamat sudah. Kebanyakan kita baamal kebaikan itu kita mahadang itu di sini. Di sini. Di sini pang. Jadi berbuat kebaikan. Kenapa? Jadi berbuat kebaikan handak upah di sini. Upahnya tuh bisa aja pujian. Upahnya tuh bisa aja orang baik lawan kita. Upahnya tuh bisa aja orang misalnya menghormati kita. Itu nang kita tunggui di sini. Nah, itu kebiasaan kita. Buktinya, buktinya bila kita nih berbuat baik, urang kada baik lalu menggerunum aja tah. Nah, menggerunum aja tah. Berarti mahadangi tuh leh. Mahadangi, mahadangi urang nih baik lawan sorang nih di sini. Artinya handak minta dibalas di sini. Bila handak minta dibalas di sini, berarti dunia. Dunia. Bilanya ka dunia hati, berarti amalnya sudah musytarak, bacampur, bacampur virus sudah. Iya kah? Nah, ciri urang ikhlas, hatinya senang. Di sini berbuat baik, urang baik kada apa-apa, urang kada baik kada apa-apa jua. Kenapa? Inya kadada handak mahadang apa-apa di sini. Itu lalu nyaman hatinya. Kawa nyaman hatinya tuh kawa. Kenapa jadi kawa nyaman? Nya kadada nang ditunggui di sini, kadada. Di sini pokoknya inya berbuat baik tuh pang. Jaka basadakah tuh lah orang dibarinya, lalu urang tuh kada membalas apa-apa, kada apa-apa ai. Karena memang inya kada mahadang apa-apa di sini. Di sini ini kada mahadang apa-apa. Kada apa-apa ai. Lalu urang malah lagi maakalani, membunguli, menipu, mendustai lawan inya, mentang-mentang inya nih bebarian tarus lawan urang nang itu. Kena dipadahakannya bini lah garing. Guru, bini ulun garing, padahal bininya kada sing garingan. Dibari oleh guru duit nih. Kena kada lawas pulang, datang pulang. Guru, anak ulun guru ai masuk rumah sakit. Bujur jua masuk, mah tu kaluarakannya kada bedusta jua. Masuk kan kaluarakannya kada bedusta jua. Mentang-mentang kita nih misalnya bebebari lalu diakalani urang kaya itu misalnya. Tahu pulang kita. Nah, tahu nih. Kita nih dibunguli urang kaya itu tuh. Nah, datang inya pulang misalnya kada menggerunum kita, cuma handak membari kah, handak kada, itu aja lagi. Guru, Tu dingsanak ulun pulang guru ai, anu masuk rumah sakit, iya kah aja kita. Mbah, apakah handak ulunnya handak pang minjam duit sejuta. Nah, aku bisi 50 aja nah, ambil ha, kada usah berutang-utangan. Kita berelaan aja dunia akhirat. Ikam kada perlu bayar, ada aku kada perlu menagih. Jadi ikam kada berpikiran, aku kada mau. Nah. Ya lah, artinya aku bariakan aja 50 ribu nih. Nah, karena kita tahu sudah inya nih membunguli, mbah dua kali membunguli tahu kita. Nah, sudah ai. Datang jua sekalinya, mentang-mentang ulur terus nih. Datang, kalau pang sangkal nang dibunguli dua kali tadi, kada, kada. Sudah ai. Kalau pang sangit kada jua, cuma kada nang melulusakan lagi kali ketiga, cuma handak behutang sejuta julung 50. Mbah tu pang. Nyawa kada usah bepikir bayari, unda kada usah bepikir menagih. Karena wihini nang menagih lebih sakit daripada nang ditagih. Nah itu, nang menagih nang mauk. Ada bahari kan nang behutang nang mauk lo, kada kekaruan guring kecuali bayar hutang hanyar kawa guring. Ada wayahini nang mehutangi nang kada kawa guring, nang dihutanginya tetawa. Nah itu pang dah zaman. Jadi mun handak nyaman, bari, nyawa kada perlu bayar, unda kada perlu menagih, berelaan kita. Jadi juhur tetap empat rakaat. Munnya kita bepikiran menagih, si anu belum bayar, si anu belum bayar, maka suah jua hatan menagih nang itu, keluar parang, keluar lading. Lading ulun ni guru ai kada lawas pulang, kada diasah jar han. Kemudian maancam ni tu misalnya nih, ya nang juhur enam rakaat tak. Paham nggak? Nah, orang ikhlas tuh kada sakit hati, tenang hidup. Nya kada mengharap apa-apa di sini. Karena bila menunggu-nunggu tu ikam mahadang-hadang itu mauk hati, mahadangi ngarannya. Hadangi pujian kada sing datangan. Ya nang menggerunum tu bunga banar sekampungan ni kada nang pahamnya lo unda jar. Unda ni tahu kada wali kutub. Ujar. Nya ada nang dihadanginya. Ada kita ni handak belajar ikhlas, kena ja. Kena bebila di akhirat. Gonol pahalanya. Seandainya kita berbuat baik seumur hidup dan seumur hidup itu hanya bala yang meningkat datang dalam kehidupan kita, kita insya Allah dengan ikhlas jujur berkata, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul." Insya Allah. Asal ikhlas, berani kita jujur. Seumur hidup bala nang dapat. Seumur hidup kita berbuat baik, siang malam, pagi sore, tapi bala ja nang datang, musibah ja. Nang ngaran urang ikhlas, insya Allah jujur inya berkata, "Raditu billahi rabb." Insya Allah. Jadi ikhlas jawaban hidup. Nah. Terus ikhlas tadi jangan diakui. Nya ada jua urang nang koyo lawan ikhlas. Di kampung sini nang paikhlasnya unda aja jar. Nah, maikhlasakan ria pulang, menanampaiakan ikhlas pulang. Nah, menanampaiakan ikhlas kada bujur pulang. Bisa hancur ikhlasnya. Hah? Sama urang menanampaiakan tawaduk tuh, membangga-banggakan arti menampaikan di sini. Paling tawaduk tuh di kampung unda aja jar. Itu berarti urang tuh penyombongnya di kampung. Karena inya membanggakan tawaduknya. Sama urang nang membanggakan ikhlas di kampung sini nang paling ikhlas unda aja, berarti ikhlasnya tuh kada bujur. Nah, supaya ikhlasnya bujur, wa ahwalahu bisidqi. Ikhlas itu harus disidikakan. Ikhlas itu harus diikhlasakan pulang. Artinya ikhlas diikhlasakan, jangan merasa kita baisi kelebihan. Itu aja. Jangan merasa. Jadi amal kita ikhlasakan, upahnya aja kita handak kena aja. Amun handak badadas minta upah gampang, mati. Songsongi mati lakas. Kena ja gin dulu ya guru ai jar. Napa kena-kena pulang maka handak lakas. Lalu ikhlas, supaya ikhlas tadi berasih, sidik ngarannya. Arti sidik itu maikhlasakan ikhlas. Arti maikhlasakan ikhlas, jangan marasa sorang ini harat dan lebih karena ikhlas. Nang harat, nang lebih itu Allah, karena sidin nang maulahakan ikhlas. Nah, itu tak. Jadi bahasa Banjarnya mintu aja, sorang kadada kesah, sampai ikhlas kadada kesah. Karena maka orang nang ikhlas dan orang yang maikhlasakan ikhlas, tuntung tu hidup tak mahbuban billah. Orang itu dicintai Allah. Arti dicintai Allah apa tadi? Bukan Tuhan bisi hati. Karena bila cinta itu kan cenderung hati maknanya. Lalu arti Allah cinta, musaban wa mardiyan anhu, dibalas dengan berlipat ganda serta diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ikhlas ini ialah paling tinggi tadi, handak ridho urang haja, asal urang sanang, itu pang dah. Sorang ni disuruh sembahyang, Tuhan katuju lah? Katuju ai, ya sembahyang ai. Apa nang nyawa hadangi? Kadada ai. Unda hatan sembahyang tu sudah dapat nang dah cari. Napa? Tuhan senang. Nah, urang nang ini kawa malapas dunia lawan kawa malapas akhirat. Arti malapas di sini, kadada talelek nang sagan upah di dunia, kadada talelek sagan upah di akhirat. Mbah pang nang dipikirnya napa? Asal Tuhan cinta dan ridha. Jadi mbah Allahu Akbar, ujarnya ni Tuhan katuju, ya dah. Handak apa nyawa? Kadada handak lagi. Nipang sudah. Nipang, nipang, tahulah nipang. Nah, itu bahasa ulun nipang. Itu pang sudah. Nah, lalu kena menolongi urang. Kenapa jadi nolongi urang? Allah senang kada nih? Senang. Ya udah itu pang. Apakah nyawa handak dipuji urang? Kada. Apakah handak surga? Kada jadi masalah, dibari surga syukur, kada, kada ai. Yang penting Allahnya nang senang. Nah, ya nang lalu doa pak bulan puasa kena bila handak bebuka, bebuka taraweh, Allahumma inni, inna sama aja, inni seronganan, inna jamak, ya Allah. Inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ulun minta Tuhan ai asal pian ridha. Ulun kada peduli nang lain, ulun asal pian aja ridha. Wal jannah, mun dijulung surga ulun ambil, mun kada, kada. Bahkan ridha pian itu surganya ulun. Selesai. Wa a'udzubika min sakhatika, dan ulun kada mau, kada katuju, kada senang bila pian sangit. Ulun endah pian sangit itu aja. Wan nar, apalagi neraka mun pian julungi maginnya, nang ianya pian sangit tu nang ulun kada katuju. Dan bila pian sangit itu pang neraka ulun. Neraka ulun tu pian sangit. Jelas lah. Tiap barak babuka rajin itu dibaca Allah. Mbah taraweh, doa taraweh rajin ada jua baca doa nitu jua supaya maanu benar ai, mambabangunakan hati, hati kita ni pangantukan. Ih, dahanu pangguringan pulang. Tapi ingat lawan nang itu nah, jadi digagarak ai, oi, kaitu ta. Bahasa Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Hadis menyatakan bila kita membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula pagi tiga kali, kena sore tiga kali, Allah ridha kepada kita. Karena ucapan itu pasti akan berusaha kita menyingkronakan lawan hati. Nggih, ulun ridha aja, pian apai kah, pian apai kah, asal pian aja ridha lawan ulun. Nah, menyamannya lah, mendangar gin nyaman mudah nih, kawa maamalakan ya Allah. Jadi bubuhan nang panganten ni beduit kah kada kah, nang penting Tuhan ridha. Itu aja. Kada kawa guru ai wahini mun kada baduit. Kada kawa apa? Kada kawa makan. Eh, bujur. Kada kudustakan. Makanya apa guru jar mun kada makan? Makanya apa jua mun kada ada duit? Hah? Kawa lagi kan mangarasi. Ya kalo, kayapa guru jar mun kada makan? Mbah kayapa jua mun kadada duit? Mbah, nang di hadapan ni kan kada makan, nang di hadapan ni kadada duit, terus ikam mahayal ada duit. Coba ikam hidup dalam hayalan kah, hakun hidup dalam kenyataan kah? Kawin, bunyi aja umur tuha, pikiran manganganak. Mbah hidup dalam hayalan, hakun mahayal, jaka baduit, jaka. Jaka unda bisi duit, jaka. Nang ada ni ja kulai. Katutuhukan kulai ja kalo pangantin mau ai kajung. An, dimapa lagi sudah aku bagaya. Iya kalo? Artinya nih kita nih duit dada. Nukar makanan kadada. Nang kayapa supaya nih makanan nih nikmat kita rasakan. Seperti minuman nikmat kita minum. Pasti modalnya kita bapikiran positif lawan kada makan nih nah. Kada makan nih cari baiknya di mana? Cari positifnya di mana? Insya Allah bila dapat positifnya, bila dapat baiknya, kada makan lan lapar ini nang kaya makanan nang dijilat oleh hati, dirasakan oleh hati seperti minuman yang segar. Asal pikiran kita positif. Oh, aku nih jadi kada baduit nih bagus saja. Aku nang kada baduit nih ja handak koyo. Saku munnya aku sugih, saku bisa datunya koyo. Jadi bagus saja kasing duitan. Tuhan jagakan hatiku, pikiran positif nih. Ini positif bapikir. Oh, bagus saja aku nih kada tapi baduit. Jadi aku kada tapi penjalan. Amun aku baduit, harat to. Wahini jaka aku sing duitan banyak nih, hidupku jabul, jarang bulik nih. Aur di raramian aja, di nyanyi-nyanyian, makanan, itu aja. Jabul tadi, Pak. Tapi bagus saja kayak ini. Nah, bapikiran positif inilah nang meolah kita lalu, oh, ada bagusnya nih, kada baduit nih. Nah, saat kita sudah menerima ada bagusnya, insya Allah hati itu mampu menerima. Hati mampu menerima bila menemukan sisi baiknya. Sabar itu tidak ada batasnya selama hati mampu menemukan sisi baiknya. Selama sinyal hati masih menemukan sisi baik, selama itu bala akan sabar dihadapi. Tapi bila sisi positif udah hilang, sisi baiknya sudah tenggelam, yang dicengangi sisi nang kada baiknya, lalu baucaplah orang ini, sabar itu ada batasnya, jar inya. Jar inya. Jar Allah, sabar terus menerus. Kayapa supaya sabar? Arti sabar tu menerima. Arti menerima tu modalnya bapikiran positif. Arti bapikiran positif, cari sisi baiknya dari bala nang kita hadapi. Baik menghadapi kenyataan, sesungguhnya kenyataan ini johirnya memang bala, tapi hakikatnya adalah nikmat yang bisa dinikmati. Asal utak kita positif, asal pikiran kita positif. Asal. Siapa pengantin? Nah, pengantin ninya hanyar kawin nih, imung terus jar syair tadi jua kan. Artinya pengantin tuh hati senang, gembira terus. Jujuran padahal behutang aja. Nah, artinya napa? Ya itu tadi pang hidup. Orang yang ikhlas, yang mengharap ridha Allah, itu kalau tadi, itulah orang nang bahagia dunia dan akhirat. Asal aja ridha Allah. Asal. Nah, sekarang coba logikakan. Logikakan kita, kita logika. Unda nih jadi sembahyang kenapa gerang? Asal Tuhan senang. Iyalah. Kenapa jadi nyawa bersedekah? Asal Tuhan senang. Bah, dapatlah nyawa sudah. Iya, unda hatan bersedekah tuh dapat sudah. Karena unda hatan bersedekah, Allah senang. Hatan unda bersedekah, Allah ridha. Itu pang nang unda cari. Kada mahadang kena, kada mahadang kena di akhirat, kada. Ini di hadapan mata unda, dirasakan oleh hati unda, Allah ridha. Buktinya Allah ridha, unda bersedekah. Buktinya Allah ridha, unda sembahyang. Buktinya Allah ridha, unda berzikir. Paham kata? Nah, terus hidup bergelombang. Ya kalo? Karena nang paling ditakutan ini gelombang hidup, gelombang laut kada masalah. Laut bergelombang, jangan turun, ya kalo? Tapi repot hidup. Jangan turun ke laut, guring di rumah dulu. Gelombang hidup kawa lah menghindar. Kena nikmat, kena bala, kena nikmat, kena bala. Nah, hanya pikiran positif yang mampu menjawab semua itu. Oleh karena itu, husnudzan dengan Allah amalan paling hebat dalam hidup dan kehidupan. Pikiran positif. Nah, coba. Orang yang ikhlas, yang asal Allah senang, berarti mari kita mencoba melatih kehidupan kita untuk melupakan kepentingan pribadi. Nah, itu dulu hijabnya. Hijab, dinding akhlak jadi kada bagus tuh karena kita hidup kepentingan pribadi. Itu pang nang maulah dinding ikhlas kada dapat. Kenapa jadi nyawa begawi? Handak sugih. Terus, kada peduli unda orang-orang miskin kah sugih kah, urusan orang-orang, urusan unda, unda, yang penting unda sugih, mau kaya apapun. Akhirnya gara-gara becari dunia untuk kepentingan pribadi, lalu umpat pertandingan. Unda harus menang dari orang lain, lebih mewah dari orang, lebih sugih dari orang, pokoknya lebih, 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 lebih. Lalu ai betanding. Pagi berangkat, sore bulik, bahkan kadang-kadang seminggu hilang di rumah dan lain sebagainya, cari dunia. Buat apa? Buat menang. Bertanding lawan kekawanan. Harus lebih mewah, lebih sugih, lebih mewah, lebih sugih. Terus berhasil inya di kampung penyugihnya. Tapi kampung sebelah ada lagi nang tesugih pada inya. Kalah. Sakit pulang hati. Main pulang. Bejuang pulang. Pagi, sore, siang, malam. Berhasil, kampung sebelah kawa disugihakan. Kalah sugih urang sebelah. Ujarnya, unda penyugihnya. Baik, kampung sebelah sana pulang ada lagi nang tesugih pada inya. Artinya, selama dia ikut pertandingan dunia, selama itu bukan kemenangan, tapi kekalahan terus yang menyertai inya. Kecewa terus. Sakit terus. Kenapa? Kapan menangnya? Coba pikirakan, pakai lintuhut gin, mikirakan dulu, kada usah pakai kepala. Kapan menangnya? Menangnya kapan? Hah? Alhakumut takatsur. Kalian telah dibunguli oleh pertandingan. Dilalaikan oleh pertandingan. Kita terhipnotis, ngaran urang main duit, kadang-kadang tahu ai dikalah, cuma cuba pulang. Nah, ini nih permainan. Coba pang kalau pina menang, kalau duduk pulang di meja judi, nah, kalah, sandakan rumah pulang, sandakan pulang napa? Kendaraan. Main pulang. Menang, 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 kalah pulang. Menang sekalipun lima kampung inya penyugihnya, tapi di sebelah sana ada pulang nang tesugih pada. Alhakumut takatsur. Ya jar nang mintuha tah calon, nak, anak bebinian. Bila ada orang bedatang, sebuting aja nak ai. Napa bah? Asal jangan bisa bemamainan aja. Jangan main duit nih, kada bisa. Datang lalakian pina maalim pun, begamis, bekupiah putih, tasbih di tangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun handak bedatang lawan awak pian. Sebuting aja syaratnya, ikam handak bedatang ke anakku, ikam bisa kada bemainan? Kada bisa. Sebulan, 2 bulan bakawin, 3 bulan, setengah tahun, kenapa sertifikat rumah hilang? Anu tuh, BPKB kendaraan hilang, mobil hilang, kendaraan BPKB-nya. Sakalinya minantu main duit. Kiau ai. Ikamlah membunguli aku, mendustai aku. Habis sertifikat rumahku tasandaakan, BPKB mobil kendaraanku tasandaakan. Ikam semalam bepadah kada bisa mainan, ternyata bemamainan. Ya bah ai ulun jujur, gara-gara kada bisa main ulun kalah. Nya kan kada bisa bemainan. Jaka bisa aja nya mana. Sako halabiun ini. Permainan dunia, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir ay muttum wa dufintum, sampai mati kada pernah menang. Wa dufintum, dipatak ke dalam kubur, baru sadar semua sia-sia. Jadi kalau hendak labih, hendak lebih menang, lebih harat, lebih hebat, lebih, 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 kada pernah. Gagal. Terus, jangan umpat pertandingan, selesai hidup. Orang sugih pada kita, kada apa-apa. Kita pun jua bisi nikmat. Kalau bertanding bepamer kemewahan aja, kapan menangnya? No, saruan kakalung digulu 5 kilo. Rasa menang sudah. Sakalinya ada, Masya Allah, tangannya sebigian kaya ini nah, amas. Tangannya palsu tapi amas. Oh, betitik berlian pulang di sini, oh, bungul banar jar. Kalah tarus. Bila menangnya, kada. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Permainan, kada pernah menang. Penasaran iya, menyiksa iya, gugup iya, kalah iya, menang kada pernah. Barang siapa pagi hari urusannya handak menang di dalam keduniaan, Allah akan berikan duka cita seumur hidup dalam hati. Kada pernah menang. Nah, terus karena kepentingan pribadi lalu handak menang. Sekarang kita coba. Coba pang berbuat karena orang. Berbuat karena orang. Belajar dulu dari kecil-kecilan. Dari kecil-kecilan aja. Paling kada kan misalnya anak bini, kenapa jadi nyawa begawi? Sagan anak, sagan bini, sagan urang lah, sagan urang nih, kada sagan sorang. Belajar untuk sagan orang. Kenapa? Sagan urang. Apalagi kalau kawa begawi, misalnya unda ni jadi begawi ni mencariakan harta anak yatim, misalnya. Sagan urang jua lah, sagan urang nih. Nah, pokoknya unda jadi maojek ni sagan anak yatim ni tu kena unda ongkosi seminggu sakali, unda bari 50 ribu. Niat unda mencariakan inya, pokoknya bila dapat tu rezeki inya, kada rezeki unda. Belajar untuk menyatakan rezeki ini bukan milikku, tapi milik orang. Belajar. Guna apa? Guna nanti mencapai satu akhlak bahwa hidup bukan untuk diri, tapi untuk orang. Hidup kenapa jadi sembahyang? Agar Allah senang. Kenapa jadi beribadat? Agar Allah ridha. Nggak ada lagi buat kepentingan pribadi, tapi dididik dari kecil-kecilan. Dari kecil-kecilan. Maka am, kita belajar mencoba di majelis sederhana. Kepada petugas disuruh untuk mencoba akhlak, menyamanakan jamaah. Kada peduli sorang, urang nang dipikirkan. Belajar mikirkan orang. Kayapa jamaah ni supaya nyaman? Nah, terus kayapa jamaah ni supaya aman pulang? Iya kah? Kendaraan ini imbah sudah acara pengajian parkir dilarang nang lain daripada petugas keliaran di sekitar parkiran. Kenapa? Kalau ada nang lain kena ngalih ai, nang ngaran maling tu kan bisa aja bebaju putih, betapih putih, bebulang, inya bebulang. Kan demi maamanakan, dijauhakan semua jamaah dari parkiran supaya menang petugas saja nang baatribut, jadi tahu kan aman. Dikena bulik dipadahi pulang ngaran jajal di jalanan, jaga kentong. Ya kalo? Jaga kentong ni nah, HP misalnya nang ngaran bejajal, nang ngaran maling ikam. Ni kikira, kikira aja pang. Nah, panganten, jaga ni tuh. Ikam sawat hilang ikam. Hamuk bini ikam. Pengumuman, jaga barang Anda, jangan sampai ada nang tertinggal, jangan sampai hilang, kan kaitu lah, biasa dipadahi tah. Nah, mikirkan orang. Parkiran pulang jangan menutup jalan. Dahulu parkiran masuk kada ke sini, masuk sekolahan situ. Bejurut keluaran dari sini menuju sana, urang mobil masuk ke dalam terganggu. Ah, udah parkiran ukahakan ke masigit Jami aja. Jamaahnya bejalan. Jadi munnya mobil keluar jua, jamaahnya nang bakapinggir di higa pagar, mobil tetap jalan. Urang kampung nih atau urang Baelang, amunnya kendaraan masukan ini mobil bahangkup, kasian urang. Mikirakan urang, belajar mikirakan urang, jangan sorang aja karas kajung. Tikungan, ada warung, belatih maandak kendaraan tu bakapinggir. Ini kadang nukar rokok. Kendaraan ini mengganggu mobil lewat. Kan kada pikir inya, tahu inya tu pang sudah jiwanya, sifat inya kepentingan pribadi nang tertanam. Melatih, oh ini aku nih cagar maandak kendaraan di sini, urang ngalih lewat, kapinggirakan. Nah, ya lah. Melatih, melatih, ngaran gin melatih. Begamat, begamat. Tunggal dikitan aja, kada kawa pang. Kada kawa nang beistilah betuyuk beubah langsung. Nah, sampai tu sederhana contoh aja pang tah. Parkiran jangan menutup jalan karena kasian urang di belakang kada kawa lewat, garing dah urang handak melahirakan kah. Ya Allah, bakajutan nah. Sudah bukaan tiga jar, han, kenapa? Parkiran menyeraput, handak pakai ambulan kada mungkin, diangkat urangnya pina busak-busak sudah. Nah, jadi buka jalan, kasian ini jalan bukan jalan pribadi, jalannya misal jalan umum, dibari kesempatan sorang parkir misal kawa, tapi urang umum kawa jua, kan mikirkan orang. Mikirakan urang, urang nang dipikirakan. Nah, akhirnya tertanam saat Rasulullah naik handak ke Burak. Jibril menyuruh, "Naik wahai Rasulullah, pian ke Burak." "Hadang lu Jibril. Unda betakun, umat unda betunggangan kada?" Nah, ini nih akhlaknya. Umat unda ni betunggangan kada? Kada mau naik lu sidin ke Burak Isra Mi'raj. Umat unda nah jaminannya betunggangan kada? Oh, umat pian betunggangan. Hanyar naik. Tuh Rasulullah, akhlak ngarannya. Apalagi sampai akhlak lah urang bahari betiga nih bangat, bebati tiga di medan peperangan, datang banyu dijulung ke sini, jangan inya, julung ke kawan sana aja. Nah, akhlak mikirakan urang, julung ke sini pulang, ke sana aja inya. Julung pulang ke sana, nang uyuh nang tukang kujuk-kujukakan ini. Kada mau minumnya, akhlaknya sejarah hadis kan. Nah, sampai ke situ, ke sana pulang inya, bebulik mati betitiga. Artinya napa? Kadada mikirakan diri, kawan nang dipikirakan. Kawan nang dipikirakan, nang dipikirakan. Nah, terlatih daripada akhlak itu, insya Allah mudahan terbuka hijab. Apa hijab nang terbuka? Allahu Akbar, kawa demi Allah. Nya terlatih sudah demi orang. Amun terbiasa demi sorang, demi kepentingan pribadi, handak ikhlas asa kada madai. Kada kawa. Kada kawa, bujur kada kawa. Nya kada peduli orang ya, Pak. Jadi guru, kita lihati urang murid belima, belima ni kan nano-nano. Maksudnya warna-warni nih. Macam-macam. Ada nang a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sekong. Langsung. Nang takana sekong nih. Au. Au. A, u. A, o. Seitunya kawa sia. A, jar nang guru. A, au, au. Ayo, a. Kada kawa inya jadi dasar kaya itu, dasar kaya itu. Hah? Iya kan? Menggiring, mikirakan orang, bukan memaksakan kehendak seorang, mikirakan orang. Oh, aja kaya ini aja sudah. A, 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 au, au. Kawanya ben bepagat kaya itu. Tapi bila sudah bersambung, au, iya. Ihdinas sira, ihdinas. Nang murid. Ihdinas sot. Ihdinas sot. Ihdi sot. Nang guru ni jua sot ya sot. Jadi bacakan saanuakan ni sot sot. Ihdi sot. Nah, kada kawa ai. Hah? Kada kawa. Kawalah kita mangarasi, kada kawa. Mengiringnya nitu nah. Jadi bila sudah ikhlas, akhlak itu timbul. Nabi bersabda, tidak sempurna iman seseorang kecuali dia mencintai orang lain seperti dia mencintai dirinya sendiri. Artinya iman itu paling tinggi bila mengalah. Nah, paling tinggi iman. Masya Allah. Rasulullah udah praktekakan segala-galanya. Nah, ini awal. Jadi handak dapat ikhlas lah. Coba kecil-kecilan aja dulu baamal sagan urang itu aja. Membaca sagan nang apa nih membaca nih? Unda sagan masigit. Oh, unda kada mikirakan diri unda, unda sagan masigit. Bila masigit kawa tabangun, himung hati unda. Coba belajar untuk orang, gitu. Belajar demi orang. Berbuat karena melihat orang nyaman, melihat orang senang. Insya Allah. Nah, mun laki nang kaitu lawan bini, bini kaitu lawan laki. Nah, ini nang rumah nih mawaddah warahmah. Apa lagi? Apa sambungannya? Apa sebutingnya tuh? Apa sakinah lah? Apa aja jadi tertawa apa? Alah, sama guru lawan murid mesum dua-dua. Polosnya sudah menyambat bahasa Arab tuh sakinah. Tertawaan nih kamu. Ya Allah. Nah, coba-coba begamat. Nah, laki mehimungi bini, bini mehimungi laki, meramian sudah. Kayak apa lagi? Amun sudah sagan kepentingan pribadi, wassalam. Telatih kepentingan pribadi. Ya kada peduli. Rasulullah melajari bila bemasak bari urang, han pikirakan urang, urang nang dipikirakan, yo jangan gangan. Ya Allah. Asa sorang ja makan jar urang, urang mati-mati batak situ jar. Ha? Kada mikirakan urang nih nah. Lalu akhlak ini kaya apa handak ikhlas? Kadada berbuat demi orang. Orang di sini garis miring angka Romawi Allah. Mintu kan. Cuma belatihnya mulai kecil-kecilan dulu, menghilangkan keegoan kepentingan pribadi ini, hilangakan dulu nang kaya mengurus diri nih. Hilangakan agama. Banyaki jar Nabi bila ikam menggangan. Apanya nang dibanyaki? Gangannya. Inya banyunya pang dibanyaki. Kantang sabuting, wartal sabuting, gangannya sederum, gangan nangapa ngarannya? Bariakan lawan urang lah, itu kada pintar memaham hadis ngarannya. Maksudnya dibanyaki. Bahkan bakalah, biar aja urang makan, biar sorang kada makan. Mau sampai kaya itu tuh, aja urang makan, biar sorang kada makan. Kawa kaya itu, urang nini kena nang dibukakan ikhlas. Inya kawa ikhlas. Kenapa? Inya berbuat demi orang udah terbiasa. Memang terbiasa inya berbuat demi orang. Tapi bila sudah kepentingan pribadi yang melekat di dalam hati, handak sugih-sugih pribadi. Ha? Ha? Akhirnya kena sikut keluarga, sikut dingsanak, bebagi waris saja kada ridha dingsanak sugih pada sorang. Waris nang begawi lain sorang, nang bepanas lain sorang, nang behujan lain sorang. Abah lawan mama, mati abah mama, waris dingsanak lo anak nah berataan. Ya kada ridha dingsanak labih pada sorang. Lalu mausul si bini-binian ni nih, kawakah jar dibagi rata. Nah, coba pang ditatarima bebinian, bila bebinian sebagian, bila lalakian berapa? Dua bagian. Nah, kada usah bapandar bebinian tu minta bagi rata, lalakian nang baakhlak karena sudah tatanam di hati mikirakan orang. Kasian adingku nih, nah aku 2 juta, inya dapat sapa? Sejuta aja, ku julung 500, jadi aku 1.500.000, inya 1.500.000. Jangan sampai artinya kada mikirakan urang, nang lalakian ini nang mikirakan bebinian, nang bebinian ini kada lagi bepender minta bagi rata. Ini kada nang mausul bagi rata tu bebinian. Bebinian tu mun minta bagi rata tu minta ngarannya. Amunnya lalakian nang membucap bagi rata aja gin nya, itu ngarannya napa? Basadakoh. Minta wala. Maka mintu pun am, unda kada terima jar bebinian mun kada bagi rata. Han. Padahal hukum lakian 2 juta, binian berapa? Sejuta. Jar nang sejuta nih kada terima. Sorang sejuta, nya dua, bungul. Iya nang peneng nih nah, dingsanak lalakian nah. Tapi nang ngaran dingsanak lalakian lah patuh mehimungi urang. Eh sudah, kada apa-apa. Ambil nyawa. Ambil. Nyawa handak berapa? Bagi rata. Sejuta setengah sorang. Eh sudah. Nah, ambil 500. Karena aja urang ikhlas. Kawanya ikhlas. Asal akhlaknya suka mehimungi orang. Tekena nang ini ego jua. Heh. Napa gerang? Kalahi kah kita inya? Nah, selamat am sudah. Nang lalakian ini kancang jua. Kita wan dalas batimpas inya. Han, jadi kepada orang-orang tuha, aku memperkirakan kalau ikam mewarisakan harta lawan anak-anak ikam, coba pertimbangakan ja dulu. Mun menyalahakan kada pang, pertimbangakan ja dulu. Pikir dulu habis-habis, bepikir. Mun cagar mawarisakan duit haja, duit haja, misalnya 15 miliar, kam warisakan lawan anak kam, bepikir ja dulu, bepikir. Salah lah? Kada, cuma bepikir banar ai. Fakta di lapangan nang rancak datang ke wadah aku, bahual. Kada ada nang mulusnya. Adakah kitabnya guru jar? Han, mencariakan guru ni disuruhnya belapah bememalaman mencariakan kitabnya. Fakta nih. Bepikir ja dulu. Bepikir. Kenapa? Ikam tinggali anak ikam harta, kapinya kada beisi keahlian, sesungguhnya duit nang ada bakal capat habis. Nya kada beisi keahlian. Tapi mun ikam beisi julungi keahlian, biar inya kada baduit, dapat aja insya Allah kena rejeki. Paling kada mun inya beisi keahlian, keahlian menjawab hidup, wah maginnya ai nyaman. Baduit kah kada kah, tatahu aja kasihan. Ya gilaan sudah. Artinya senang terus, orang ngerti, orang paham, orang alim, orang makrifat, orang ngerti, orang paham, orang makrifat, orang paham, orang paham tuh ada mau menggururumnya paham. Dibari sugih paham, dibari miskin paham. Menjulungi paham lawan anak lebih berharga dari menjulungi harta. Inya paham. Tuang dipuji urang paham, pang dihina urang paham, saraba paham, nyaman nang hidup sudah. Urang paham tu nyaman hidup. Paling kada kada usah paham, bapikiran positif ja sama sudah lawan paham. Culup urang, mau dikompo urang ban, culup urang ke banyu, beburinik, cucuk urang lawan napa, korek api, tapi nya paham beranai, inya paham. Nang kada paham, eh bungul ja. Unda ke sini bungul ai handak manambal. Nyawa tu manggonoli luang bungul ai. Kucik-kucik jar lawan nang ada. Bila korek api pulang nang aku tu kucik-kucik. Jadi ja tukang tambal, kaini am kami mencari luang. Mun kada kaini kam kayapa manambal? Inya kada paham, menggerunum. Pang dibari panas, menggerunum. Pang dibari hujan, menggerunum. Ini urang nang talalu bungul, paling bungul di alam semesta ya ini. Dibari panas menggerunum, dibari hujan menggerunum. Ini urang pembungulnya di dunia ya ini. Nang ini nang baguna tahi larut pada inya. Bujuran, tahi larut ada aja subuh nang maitihi nah. Ada aja nang maitihi, ada nang mangodak nah. Ada aja terhormatnya tahi larut. Ini dipanasakan menggerunum, dihujanakan menggerunum, disugihakan marasa kurang, dibari miskin hamuk. Jadi urang ni kada pemahaman hidup. Nah, karena apa kada pemahaman? Karena kada dijulungi paham. Oleh siapa? Oleh abah dan mamanya. Mewarisakan hanya duit, rumah nang gonol, harta nang banyak, tapi kada pemahaman. Kada paham tuh sambatannya sama paling kasar tuh bungul. Bungul. Urang bungul lawan urang kada paham tuh besepupu sakali atau bedingsanak. Nah, amun urang pemahaman, biar inya kada diwarisakan harta, dibari duit oleh Allah, paham. Kada dibari, paham. Ni urang bahagia, nang kuitan tenang di kubur. Nya pemahaman. Entakan nang kada pemahaman. Kuburan kuitan dijualnya, dimapa ikam? kuburan kuitan dijualnya. Ah, ada kegampangan. Nya kada pemahaman hidup. Jadi belajar untuk paham hidup nih, untuk paham kayapa orang senang dulu. Nah, sekarang asal orang senang, jadi tang panas ari, Tuhan ridho aja kah panas nih? Ridho aja Tuhan, unda senang panas nih, menjulung ke nyawa, apa yu baiknya? Nah, bepikiran ai positif, jangan sorang mendahului nang negatif. Oh, mungkin panas nih nyaman aku bejejamur. Tapasan banyak, lampin banyak, anak nih nyar lahir. Eh, alhamdulillah panas sudah ai. Nah, tong kada lawas hujan putiki. Yang diliatakan berulung-berulung bungulnya aja, hanya bejejamur hujan. Tapasan makam basah putiki. Nah, oh, ada aja hikmatnya, bagus saja. Kesian kalau pina binatang-binatang nang kada kawa minum, kada kawa, apa nih, kehausan inya, kasian, jadi dihujanakan Tuhan. Pikiran positif terus tu urang. Urang bapikiran positif sama pemahaman, urang pikiran positif pemahaman, urang pintar. Urang pintar. Nah, supaya pintar jar, rancaki beminyak harum. Karena bila baharum-harum tuh utak nih barasih. Nah, munnya, ya Allah, ikam aja panganten lah datang di pahumaan, awak licak, tanah barikit, datang ke muka rumah bini menyambut betapih dada. Langsung dihantup nih. Bini pulang saharianan kada sing mandian, bakas menutup galapung. Di muka rumah pulang, di muka ruang tamu nih banih miang lah, bakas mangatap. Oh, bahambur di muka ruang tamu tu banih bakarung. Di muka higa banih tu manutui bini. Tapapaksa ai nang bini kasian, biar bau hapak laki. Kada nyaman, kada pintar, nah kena lalu betianan bini. Anak tu bisa oon. Pengaruhnya tu nah lain. Jadi pang lalu Rasulullah bilanya handak besetubuh, mukaddimah dulu. Jaka main bal tu besesepakan dulu. Tuh. Itu Rasulullah menyuruh mukaddimah dulu, jangan, ya Allah, pacul. Langsung tutui. Kada apa-apanya, langsung sudah. Masih. Ubah. Kada ada permainan Rasulullah, maaf. Kadang-kadang cium bibir, cium ilat sama ilat dengan Siti Aisyah. Artinya saking dulu mukaddimahnya nih besesepakan. Ya, jangan tapi lawas. Mulai imbah Isya sampai ke subuh besesepakan. Pabila mainnya. Orang besesepakan aja. Ya, Pak. Nang laki sudah tauntal obat kuat jua bedulu. Mengucup di ilat sini nah. Balum tataguk, ya ilat nang kajung. Ya nang laki tu, lakati, lakati. Ilatnya kada bujur lagi sudah. Lakati, lakati. Urang nang menyambat lakasi, ilatnya kajung. Viagra di ilat, kajung ilat. Lakati, lakati. Apa aja nang bini lakati? Hah? Iyalah, logika tah. Nah, amunnya nah mandikah dulu baminyak harum, ya Allah. Ini kada bun, no, pupur dingin nang bini. Maka di atas, nah, mengguyang mana guguran pupur dingin. Kena mata laki, nah, kalimpanan. Kadap dunia jar nang laki gara-gara pupur dingin. Nah, jadi harus himung. Himung ini beinguh. Dalam kitab Arba'in karangan Imam Al-Ghazali ada inguh, pengaruh tu ada. Bila hati kita himung melahirkan bayi yang pahimungan jua. Bila kita tuh beriristaan. Tahulah beriristaan. Jadi jar nang bini, kita ni yang lah ya. Waluh, tia waluh nang dimakan. Ya tu jar nang laki. Tadi kapala siapa? Tu urang di sabalah lagi. Soto, sate, durian. Kita ni ya Allah, waluh, tia waluh. Betetangisan nih, betetangisan. Subuh mandi wajib. Nah, Ni nang mau kakanak ni Oon ni. Karena lahir dari laki nang marista, bini nang marista, anaknya marista ala marista, bahwa maukun. Ya nang dilajari ta. Sayaqulus sufaha. Sayaqulus sutaha. Sayaqulus sufaha. Sayaqulus sutaha. 15 kali sayaqulus sutaha ya. Nah, anak nang bakas barista tadi. Jadi ya bebungulan. Gurunya nang mauk, unda jujur aja jar nang guru, unda tersinggung. Sutaha, sutaha, sutaha tu mamarina unda bungul ai. Ya. Sing jelasan sudah, dzalikal kitabu la raiba fih. Hingga mangaji nang kakanak Oon nene. Jalikal kitabu larai. Kada nyambung, enggak bularai. Tasinggung nang guru langsung menapak meja. Mentang-mentang dah bular lah jar sidin. Nyawa bawakaf di situ. Bularai, bularai. Guruan di ulu-ulunya. Ya. Oon. Ini nang mau menawak tuan guru. Ini nang mau kadang-kadang nek nah memadahkan macam-macam, mahaur kampung aja di mana kah hidup hingga kampung tu mau. Kehadiran inya maulah mauk aja. Hidup di sini sekampungan urang kada kawa guring. Buah situ pulang iya pulang. Ini gara-gara kada pintar. Coba jadi pengantin ai. Besesepakan dulu kayak itu. Wah, ikam ni kada perlu dilajari. Jauh ta'alim ikam pada aku. Iyalah. Nah, jadi hasilnya coba gamat. Untuk ikhlas, coba begamat melatih maamalakan sagan orang. Bakalah aja, asal orang himung, asal orang bahagia, tapi nang asal kebaikan. Lah, munnya kejahatan jangan jua. Maling naik ke rumah orang, biar aja. Kada apa-apa. Mun ditagur kan sakit hati maling, supaya hati maling tu himung, biar. Tu bungul. Luput, ini nang gawian bagus, maksudnya nang sagan orang himung, nah kaya itu nah. Kaya malam ni nah balalawas sakit hati pengantin babacaan. Jadi kada usah balalawas. Ya kan pengantin? Tawa jua. Sian pengantin. Kada kawin dulu kada boleh betutui jar han. Kawin babuka lalu kada kawa ai bapaparakan. Sewa hotel pengantin ai. Bawa bini ikam tuh. Tutui di hotel situ. Biar bahutang. Allah, kada wahini ngalih jua. Mun kada betatai jar kada boleh betutui. Ini apa? Betatai, betutui. Kan? Wajannya aja mirip. Nah, itu tadilah. Jadi ikhlas. Lalu ikhlas tadi mun sudah kawa kita berbuat hagan orang nah, kita jangan bangga. Ini kebaikan Allah, bukan kebaikan kita. Ini kebaikan Allah, bukan kelebihan kita. Padahal kita yang memberi mereka bahagia, kita menyenangkan hati mereka, menghibur mereka. Semua yang kita lakukan memang kebaikan, tapi bukan dari kita. Ini kebaikan Allah, titik. Kita nggak punya kebaikan, kita nggak harus membangga-banggakan. Nah, kawa memandang seperti itu, itu yang disebut sidik dalam ikhlas. Ikhlas, terus sidik dalam ikhlas. Tidak sempurna amal kecuali dengan ikhlas. Tidak sempurna ikhlas kecuali dengan sidik. Itulah makam Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, yang cintanya kepada Rasul sangat amat luar biasa, melebihi daripada segala-galanya. Bujur jua logika, habis harta dibariakan jadi jar Rasulullah, apa nang ditinggal lagi? Allahu wa Rasuluh. Asal Allah lawan Rasul aja ada, bapa ulun baganangan. Duit ulun habisakan, tapi Allah lawan pian ada aja nang maongkosi, bapa ulun bapipikiran, bujur jua. Jaka bini tu lah, bah, sadakah jadi jar nang laki, kenapa dihabisakan? Pian hidup aja lagi. Bapa ulun bapikir, bujur. Allahu wa Rasuluh. Bulat hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah, jadi ini malam terakhir sementara kita pengajian di hari malam Sabtu ini. Nah, mudah-mudahan ulun atas nama pribadi, urang kampung di sini, jiran di sini, petugas di sini, minta ampun, minta ridha, minta halal lawan pian-pian yang dalam melayani pasti kami ada kekurangan, ada kesalahan lawan pian-pian seberataan. Dan mudah-mudahan pian mau memaafakan dan meridhakannya, dan ulun minta doakan jua mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, batamu pulang kena kita imbah hari raya Idul Fitri, terus membaca lagi kitab yang ada niat, semoga terus dan seterusnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan walaupun perai, tapi kita tetap ditulis mudah-mudahan menuntut ilmu, karena niat kita kada pagat dari menuntut ilmu. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Insyaallah kena ada aja pengumuman yang disebarluaskan, karena wayahini nyaman aja menyampaikan pengumuman, baik lewat ini, lewat itu. Insyaallah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat badan, kabulkan hajat. Amin. Dan mudah-mudahan kepada pengantin dan semua yang ada hadirin hadirat, mudahan kita semua selamat dunia akhirat, dimudahkan segala urusan, mati husnul khatimah. Dan ulun secara pribadi minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.